Apa dia baru mati sopo kubur Bagis laku di hari kepada Pareku pak isi kepalaman kenyalu bari-bali pasal jokong pasal bindu hopo palu cara nari atau palu pobor double ginju Ari ol makan Obareku pak isi abalaman Cemare matulani Bau tekong sedarakan Dedare cari Obasan kagong kita bosan Ojo pakai beli sedur, dare cantik. Ojo pakai beli sedur. Oke baik sahabat semuanya, dengan demikian berakhirlah kebersamaan kita.